твоя нече да да, као да говориш, брате, рекомендо, брате, дајте по 300 динара, кои се ментоли следеће неделје, него сада дајте по 50. И кој зна колко ћемаш казни имати? Подржавам крађу, немој ту да говори. Оћу, подржавам крађу, зато што се овде крало 6 месеци и сада исти ти доће да ми морајићу и да рече дај 50 динара. Не важи иста правила, не важи иста правила. Не. Ne, to pa ne, on je rekao od velikog šefa ne možda krate. Vi međusobno šta radite, mene ne interesuje. Ali od velikog šefa... Ali od velikog šefa ne može da krate. Svako od nas zna ko je kome šta. Nemojte da ste pokvalisti sad od jednog sibre. Svako zna ko je kome šta krate. Znaš da mene... Oni, o što vi pričaš? Krale, šunke. Ja kažem za sve, jesam isto prvo da sam se venio. Ja nisam prvo. Kažem za sve šta je... Ja kažem, fiči sada. Nemoj sad mene pričaš za leđu. Ja sam isto prvo dođeš pa sam ti rekao, pa sam ti rekao. I u oči mi kažem. Pa ja sam ti rekao u što. Što sad dođeš? Pa ne, njemu kažem. Jelena, a što je bolje damo 300 dinara? Što smo mi onda skupljali ovo? Nisam joj rekla da bolje damo. Ona je rekla da je bolje dati 10 nego dati 300. Mi smo se ovdje tu za jelati da skupimo. Ja i gostom. Ja govorim ovoj bagri tamo koja neće da da. Kao jer govorim, brate, jer govorim da brate, dajte mu 300 dinara.